A Koob yuav pais dab tsi os? Pais de pob kws, tsis yog de pob kws, peb mus de phab las. De phab las los? A Koob yuav mus de txiv phab las los noj na. Ntxhais koj mob tsi ntxhais? De txiv phab las los? Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj lawm, twb yog 4 moos na, tab sis no sab sab ua paj ntaub hnub no ces sab sab tag zog li na ces peb cov niam tub yuav tuaj mus de txiv phab las los noj na. Saib peb mus de phab las na. Phab las ncw tas zog na. Phab las ncw tas tas. Phab las ncw tshaj plaws tab sis mas tseem tsis tau siav zoo heev yom. Ces peb tseem tuaj mus xaiv xwb na. Xaiv seb lub twg siav ces de lub twg xwb. Ho ram muab tshum cov saum koj ntxhais. Tshum lub ntawm koj, lub ntawm koj daj daj lawm. Ntawm koj daj daj. Ab, Koob khaws kiag lawm. Khaws kiag lawm. Tshum ntxiv, tshum ntxiv, tshum ntxiv. Li no ces tshum lub nram hav ntawd. Lub ntawm koj. Sab mus no meb saib tau siav. Siav na. Es yuav muaj cov siav ces yog sab hauv no na. Nej saib kuv yuav los de na, kuv coj nej los nrog kuv de phab las hauv no na. Ib lub daj daj saum no, tej lub daj rhuv no thiaj siav. Na mus ev lub kawm los. Nqa lub kawm los. Yuav ua qaub qab peb noj. Ev lub kawm zoo. Ib lub saum no. No muag tas li. Ev ob sab. Muag muag heev lub no. No muag tiag li na. Cug kawm los. Ntawm twg de lawm ib kawg kiag no na. Ces saib kuv tus me ntxhais Nkauj Suab yuav coj mus paim rau peb noj saib qab li cas na. Pais lawm. Qab tiag tiag. Wb yuav muab paim ces wb muab kaus rau lub tais yom, ces wb mam muab rau pem thaj peb noj. Saib peb cov tub los do li na. Puas tau daj me ntxhais? Daj rhuv puas yog? Ntxim qab tshaj na, saib kuv tus me ntxhais los kaus txiv peb noj. Ntxim qab tiag tiag, cov txob txiv no ces txhua leej txhua tus nyiam noj li na yom. Me no tsis kom rab riam rau raug koj sab tes os, rab riam ntse ntse heev. Ua, thiab dhau, thiab dhau ntuj, yuav raug sab tes lawm. Koj puas vam noj thiab? Peb ntaus qaib peb, Koob ntaus qaib ntawd kom qaib txhob los noj pob kws peb. Saib na, me ntxhais koj puas tau los qaub ncaug na? Los heev los. Hais lus mas cov phooj ywg nrog kuv tev phab las no mas. Ntxim qab tiag tiag na. Daj rhuv thiab yom. Maj mam kaus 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 kaus. Me no tsum txhob kom rab riam, rab riam raug kuv tus me ntxhais sab tes os. Peb ntaus qaib peb, me no peb ntaus qaib peb. Hnub koj ruam lawm, hnub koj ruam lawm. Tsis yog tsis tau siav, nws ruam lawm. Ub, daj rhuv xwb yom, lub ntawm koj yom. Daj rhuv ntxim qab. qab tiag tiag. Tag nrho yog, qe tag nrho ces thaij meb, meb mam ua. Ntxim qab tiag tiag yom. Ntxim qab tiag tiag yom. Mos no kom mos mos tso. Qab tiag. Tsis no ces qab xwb xwb. Kuv pem thaj lawm os. Pem thaj kawg yog. Hais kom Ntxawm Ntxuam muab ib qho hmoov kua txob peb yom. Hmoov kua txob peb twb muaj. Hmoov kua txob muaj. Noj pem thaj los, noj pem thaj los. No koob mas koob tiag tiag li os. No ces kuv rau pem thaj rau na. Koob xab ntias koob. Rau pem thaj kom ntau tsawv thiaj qab. Tsis tau laib, tsis tau laib, do kom laib tso. Pem maj noj, qab tiag tiag. Rau maj, rau maj meb ua no. Ub, qab tiag tiag. Puas tau laib? Twb laib ntag lauj. Ua kom nws ib nyuag mos me ntsis ces. Ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag. Rau kiag laib no na, me koob soj. Ntxim qab tiag tiag li na. Los nrog peb noj ua ke na, cov phooj ywg sawv daws na. Nim no ces peb cov niam tub noj qaub lawm. Los na, los nrog peb noj qaub na. Puas qab ntxhais no? No cas puas qab? A luam, a luam. Puas qab tiag, peb cov txiv os. Nws qab ib sim neej li na. Peb noj na. Qab tiag tiag, a koob. Noj. Qab tiag tiag. Noj me noob. Noj. Noj me koob. Noj. Luam, luam. Nws tsis paub hais, nws tias luam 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 no yom. A luam, qab tshaj plaws. Cov phooj ywg, nrog peb noj qaub. Nrog peb noj qaub tub ntoo. Nrog peb noj qaub phab los. Qab tshaj plaws. Saib kuv rau a koob noj. A koob muab rub kiag rau pem a koob na. Tsis muaj neeg rau peb noj, peb tsawg, peb tsawg noj qab tiag, qab me noob. Ntsim li os. Ntsim koj heev li. Ntsim koj heev li. Ntsim heev thiab. Ntsim tshaj plaws yom. Nyob tom no, nyob tom no. Qab tiag cov phooj ywg. Cov qaub qaub. Npam npam. Tsis npam. Qab tiag tiag, peb peb niam tub peb xam mab noj tag nrho tais qaub no. qab tsis qab li na. Peb mas kawg sib txeeb hoob nab xwb xwb yom. Li ntawd na, peb noj qaub no tas ces peb yuav mus ua hauj lwm na.